Dulu Salman sempat dirawat di rumah sakit. Hai Mom, welcome to my channel. Nah, beberapa waktu lalu banyak dari kalian tanya ke aku soal tips ketika anak batuk atau pilek. Aku sendiri punya pengalaman yang semoga di sana kalian bisa ambil pelajarannya. Aku selalu was-was kalau Salman udah mulai batuk sama pilek. Dari bayi baru lahir, Salman itu sering banget hidungnya tersumbat, jadi rewel, minum asinya sedikit, sesak nafas. Dulu Salman sempat dirawat di rumah sakit sesak nafas, jadi kalau nafas itu udah suaranya. Ketika dicek itu oksigennya kurang dari 99%, jadi cuman 70-80%. Itu bahaya banget, kalau nggak segera ditangani itu bisa merusak ke otak. Waktu itu umur Salman 1,5 tahun. Nah, hikmah dibalik Salman dirawat di rumah sakit, aku baru tahu kalau Salman itu ternyata selama ini pileknya karena alergi. Dokter bilang alergi itu bisa menurun. Jadi coba ibu ingat-ingat kira-kira siapa nih kakeknya, pamannya, atau ibu, ayahnya punya alergi atau enggak. Nah di situ aku baru ingat kalau aku itu ada alergi dingin. Kalau udah alergi dingin aku sering bersin-bersin, pilek. Nah dokter kemudian bilang kemungkinan besar itu akan menurun sama Salman. Kelihatan alergi itu dari pipinya ada dermatitis atopik. Kondisinya dari Salman lahir itu, Salman udah tinggal di tempat ibuku di Bandung dan suhunya itu 16 derajat. Cukup dingin di daerah tempat tinggal aku. Pantesan aja Salman sering banget pilek dan hidungnya tersumbat. Alergi dingin, tinggalnya di daerah dingin lagi. Waktu batuk juga sama. Jadi kita masih tahu dulu nih penyebab batuk pilek anak kita itu karena apa? Apa karena virus atau alergi? Karena akan lain penanganannya ya, obatnya juga pasti beda. Kalau kasusnya seperti Salman, aku punya 4 tips yang aku gabungkan dari dokter dan aku. Yang pertama, hindari penyebab alergi. Kalau Salman kan alergi dingin ya, berarti usahakan tubuh bayi selalu hangat. Kalau menggunakan AC, minimal di suhu 24 derajat. Yang kedua, jemur bayi sebelum jam 10 pagi. Nah, ibunya juga ikut jemur ya, jangan bayinya aja supaya tahu udah terlalu panas atau belum. Yang ketiga, mandikan bayi selalu dengan air hangat. Yang keempat, gosok dan pijat dada dan punggung bayi. Kalau aku pakai Cio Essential Oil. Cio Essential Oil ini aku pakai untuk pertolongan pertama dan pencegahan supaya nggak kambuh lagi. Dulu Cio ini sangat terkenal ya. Tahun 2022 dia ganti kemasan, jadi kemasan spesial Dino Edition karena anak-anak itu kan suka karakter dinosaurus. Cio Essential Oil ini aman digunakan dari bayi newborn sampai anak usia 12 tahun. Ada 6 varian dan masing-masing varian punya manfaat yang berbeda. Berikut aku jelaskan masing-masing manfaatnya. Untuk mencegah alergi dinginnya Salman kambuh, aku biasanya pakai yang biru. Briti ini dulunya namanya Cog and Flu, sekarang ganti nama jadi Briti. Ini fungsinya bisa untuk mencegah flu, melegakan hidung tersumbat, dan pernapasan. Sehabis mandi aku oles di bagian dada sambil dipijat dengan tangan. Yang merah ini namanya Summer Breeze atau Fever and Teething. Ini dipakai kalau demam, tumbuh gigi, bisa untuk menghindari kejang saat demam. Diolesnya sama di bagian punggung, bagian dada, atau di bagian manapun yang kalian rasa ini dibutuhkan. Yang kuning ini Kenrich, ini dipakai untuk perut kembung, sakit perut, sembelit. Aku biasanya pakainya sambil pijat perutnya Salman, pijat ilu.
Nah, yang orange ini cheerful atau bye-bye tantrum. Dipakainya ketika anak rewel, tantrum, gelisah. Ini bisa bikin lebih nyaman karena bisa relaksasi juga. Diolesnya di punggung, di leher, di dada. Hijau, joyful delight atau bugs away. Ini selalu aku bawa kemana-mana. Gunanya untuk melindungi Salman dari gigitan nyamuk sama serangga. Bisa juga membantu meredakan gigitan nyamuk. Selain itu, untuk relaksasi, tidurnya jadi lebih nyenyak. Dioles di bagian yang membutuhkan tangan, kaki. Biasanya aku pakai juga untuk Salman ini sebelum tidur. Ungu, Brave Strong atau Immune Booster. Ini gunanya untuk meningkatkan daya tahan tubuh supaya Salman gak gampang sakit. Bisa juga untuk antivirus. Aku biasa olesnya di dada, di punggung, sama di leher. Kemasan baru Cio Essential ini udah ada label MUI, BPOM, isinya lebih banyak. Dulu 8 mili, sekarang 10 mili. Nah, kelebihannya lagi yang baru ini dia mengandung susu, jadi aman banget untuk kulit yang sensitif dan bisa juga untuk melembabkan kulit. Cio Essential Oil ini wajib banget aku punya di rumah untuk pencegahan dan pertolongan pertama. Kalau kalian mau coba, ini tuh ada di Shopee, linknya nanti akan aku taruh di description box. Nah, itu aja sharing pengalaman aku, semoga bisa bermanfaat. Terima kasih sudah nonton, jangan lupa like, comment, dan subscribe. Ketemu lagi di video aku selanjutnya. Bye.